نطلبه ونرتجي من رحمتك في أمرنا كله، فيسر لنا ما نحن فيه من سفرنا وما نطلبه من أوائجنا، وقرب لنا المسافات وسلمنا من الأنل والآفات، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسل علينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Pesan ke kawan-kawan lain untuk buka kamera yang tak ada apa-apa halangan untuk buka kamera. Pastikan minta tolong jangan keluar masuk jangan keluar masuk. InsyaAllah sambil tunggu Habib selawat. Kita boleh selawat sambil tunggu Habib. Tak mampus buat mampus. Sementara tunggu Habib kita selawat sama-sama. Bawa mampus. صلى الله ربنا على نور أحمد المصطفى سيد المرسلين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى
المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسار على دربه إلى يوم الدين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. نعم. قال الحبيب على العلامة أبو بكر العدمي بن علي المشهور في كتابه مبادئ السلوك في معرفة علاقة العبد المملوك مع ملك الملوك، إلى أن قال: موقع القلب سلطان الجوارح من الأخلاق. Nah, kedudukan hati sebagai raja kepada anggota badan minal akhlak, daripada akhlak. Artinya yang menentukan gerakan tubuh badan yang 8 yang disebutkan sebelum ini oleh Al-Habib, yaitu pendengaran, mata, hidung, mulut atau lidah, tangan, kaki, kemaluan, dan perut. 8. Ini semua yang dikatakan jawareh atau jarihah, yakni anggota-anggota yang digerakkan oleh manusia untuk berbuat sesuatu yang terkadang membawa kebaikan, itu yang diperintah dalam syariat, atau mendatangkan keburukan atau maksiat atau dosa, itu juga yang dilarang oleh syariat. Maka anggota badan yang 8 tadi disebutkan oleh Habib dalam kitabnya mempunyai sultan.
Inna fil jasadi mudghah, dalam tubuh badan ini ada seketul daging. Idza saluhat saluhal jasadu kulluh. Kalau baik daging ini, baiklah anggota badan. Wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Kalau seketul daging ini rosak, maka rosaklah badan. Ala wahyal qalbu, seketul daging tadi itu adalah ayuhat tullab. Di sini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan gambaran kepada kita kedudukan badan manusia ini dengan jentera 8, memiliki raja, memiliki pemimpin yang memerintah, yang menggunakan anggota yang 8, organ yang 8, di mana anggota yang 8 atau organ yang 8 itu hanya menurut perintah saja. Hanya menurut perintah. Untuk memenuhi kehendak raja dalam tubuh badan. Untuk memenuhi kehendak sultan yang ada dalam diri kita sendiri. Pemimpin yang ada dalam diri kita sendiri. Baik itu dinamakan sultan, dinamakan raja, dinamakan pemimpin. Dia hanya dalam merujuk kepada hati. Kata Nabi, kalau hati ini baik, maka anggota badan yang 8 tadi akan baik. Artinya, kalau hati seseorang itu baik, amal perbuatan pada anggota badan yang 8 tadi akan menjadi baik. Sehingga kalau hatinya baik, matanya digunakan untuk melihat hal-hal yang baik. Tidak memandang rendah kepada orang lain. Tidak menggunakan mata. Tidak menggunakan mata untuk mengintai pandangan orang lain, chat orang lain, SMS orang lain, email orang lain. Ke matanya daripada hal yang dilarang. Nah, bila mana hati baik, maka telinga akan dijaga daripada mendengarkan hal-hal yang tidak baik, daripada mendengarkan umpatan orang lain. Justru digunakan telinga untuk bacaan Quran, tazkirah, nasihat, tauhid, hadis, zikir. Kalau hati baik akan menggunakan hidung ini untuk mencium bau wangi-wangi dan mengelak daripada mencium bau-bau yang tidak wangi. Bila mana hati baik akan menggunakan lisan bercakap yang baik dan akan mengelakkan diri daripada bercakap yang tidak baik. Bila mana hati baik akan menggunakan tangan dengan baik untuk memberi, membantu, dan tidak digunakan tangan kepada hal yang tidak baik seperti memukul. Terus kalau hati baik akan menggunakan perut dengan baik, makan teguri yang halal. Kalau hati baik, kemaluan pun akan dijaga daripada hal yang diharamkan. Yang kalau hati baik, kaki pun akan digunakan kepada tempat kebaikan dan begitu seterusnya. Ini maksud hadis. Kalau hati itu baik, maka baiklah tubuh badan. Ini perbuatan yang dilakukan oleh 8 organ yang saya sebutkan tadi itu akan apa sebabnya? Hatinya. Sebaliknya kalau hatinya rosak, hatinya penuh dengan hasad dengki, maka akan menggunakan hati itu untuk melihat orang kebencian, pandang rendah kepada orang lain. Akan menggunakan kalau hati rosak, akan menggunakan telinga untuk mendengarkan perkataan orang lain, mendengar caci maki orang lain, seronok meninggalkan maksiat. Demikian juga mulut. Kalau hati tak baik akan digunakan mulut itu untuk mendengarkan hal-hal yang tidak baik, dusta, mengumpat, caci, terus. Demikian akan menggunakan tangan, kaki, kemaluan, dan juga perut. Bergantung kepada baiknya hati, akan menjadi baiklah anggota tubuh. Wal qalbu kama wasafahu ba'du shalihin. Hati ini seperti mana disebutkan oleh sebahagian daripada orang-orang saleh, katanya mahattu nazarillah. Hati ini tempat pandangan Allah. Hati ini
adalah stasiun yang dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kama warada fi hadis, ya inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila a'malikum wa innama yanzuru ila qulubikum. Sesungguhnya Allah tidak tengok kepada rupa dan perbuatan kamu, rupa dan paras, serta tidak melihat kepada perbuatan kamu. Akan tetapi Allah melihat kepada hati kamu. Apa maksudnya? Allah tidak melihat kepada rupa dan paras. Allah tidak melihat dijadikan sebagai satu kemuliaan dan penilaian yang agung di sisi Allah Subhanahu wa taala bukan pada wajah. Baik wajah orang itu indah atau tidak. Baik dia berkulit hitam atau berkulit sawo matang atau berkulit putih. Allah tidak akan melihat pada wajah adakah bulu keningnya berbentuk apa, bulu matanya apa. Tidak dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala kepada giginya teratur atau tidak, hidungnya mancung atau tidak. Tidak dipandang. Sebabkan semua makhluk Allah Subhanahu wa taala indah. Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kami ciptakan manusia dalam sebaik-baik bentuk. Yang berbeza pandangannya adalah pada manusia itu sendiri. Karena manusia meletakkan satu target. Kalau macam ni, maka dia indah. Kalau macam ni, dia tak indah. Kita kalau kadang-kadang dalam dunia kita kan, kalau dikatakan fulan wajahnya indah, kamu bagi nilai berapa keindahan wajahnya daripada 1 sampai 10 katanya kan? Ini bagi 6, ini bagi 7, ini bagi 8. Kan? Kenapa beza? Sebab neraca mereka pun juga cara mereka dan dalam hal ini baginda Rasulullah SAW ketika memberikan penjelasan Allah tidak melihat kepada perbuatan, Allah Subhanahu wa taala tidak menilai perbuatan manusia pada lahiriahnya, tapi juga akan dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala amalnya, intinya apa. Terkadang ada orang berbuat kebaikan tapi lihat. Ada orang berbuat kebaikan tapi nak menunjuk-nunjuk. Ada orang berbuat kebaikan tapi menyembunyikan keburukan. Jadi dalam hal ini tidak diberi pahala amal perbuatan seseorang walaupun dilihatnya baik kalau nawaitunya tidak baik. Bukankah dalam Sahih Bukhari dikatakan oleh baginda Rasulullah orang pertama yang akan dicampakkan ke dalam neraka adalah golongan orang yang membaca Quran, orang berilmu, orang bersedekah, dan orang berjihad. Orang berilmu ditanya, apa kamu buat? Dia kata, aku mengajar karena engkau, wahai Allah. Maka Allah berfirman kepadanya, kamu dusta. Kamu mengajar agar supaya orang puji kamu, bahwa kamu adalah orang yang orang puji kepada kamu. Maka dihantarkan ke neraka. Dia berbuat baik, tapi tujuannya untuk dipuji, untuk disanjung. Demikian juga orang baca Quran, tujuannya untuk disanjung, tak diterima. Demikian orang bersedekah, tujuannya untuk dipuji, tak diterima sedekahnya. Demikian orang yang berjihad, tujuannya adalah untuk dipuji, maka kesemua amal baik tadi yang nampaknya baik tak diterima sebabkan oleh
dalam hatinya tidak ikhlas. Kadang-kadang demikian, hadis ini memberikan gambaran kepada kita bahwasanya hati ini adalah sentral, markas induk dan juga station kepada seluruh anggota tubuh badan. Oleh sebab itu yang sibuk dengan hatinya diperhatikan hati, pastinya anggota badan pun akan jadi. Wal qalbu mahallul ikhlasi. Hati ini tempat untuk seseorang itu mengikhlaskan diri dalam beramal. Wasidqi, hati ini juga tempat untuk orang bersungguh-sungguh. Wal amanati, dan juga tempat seseorang memiliki sifat amanah. Wa ghairiha minal qiyam wal akhlaq, dan lain-lain daripada nilai-nilai murni dan akhlak. Tempatnya adalah di hati. Ikhlas di hati. Tidak ada, atau tidaklah dikatakan ikhlas itu seorang berbuat amal kebaikan lalu ambil mikrofon. Hai sekalian manusia, saya ini ikhlas buatnya. Bukan begitu. Ikhlas adalah apa yang bersemadi di dalam hati dan untuk dilihat oleh Allah sahaja, bukan oleh orang lain. Tak perlu nak beritahu kepada orang saya ikhlas. Sebab bukanlah ikhlas itu untuk dilihat oleh orang, tetapi untuk dilihat oleh Allah. Dan wa asbabil muraqabati lillahi ta'ala. Dan juga hati ini tempat untuk mengawasi Allah subhanahu wa ta'ala. Di mana saja kita berada, tetap Allah bersama dengan kita. Ma yakunu min najwa thalathatin alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aynama kanu. ينبههم بما عملوا يوم القيامة. Allah bikulli syai'in alim. Tidakkah kamu mengetahui wahai Rasulullah Muhammad bahwasanya Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan langit dan bumi. Tidaklah ada 3 orang yang duduk bersendirian, melainkan yang keempat adalah Allah. Tidaklah 2 orang itu duduk berlima, kecuali yang keenam adalah Allah. Dan tidaklah seseorang itu duduk berenam kecuali yang lebih daripada itu atau kurang daripada itu, Allah bersama dengan Hendom hada berkenaan dengan bagaimana seseorang itu sentiasa diawasi oleh Allah, dan seseorang itu akan merasa diawasi oleh Allah dengan hatinya, bukan dengan matanya, bukan telinganya, bukan anggota badannya yang lain. Hati yang akan merasa diawasi oleh Allah. Itulah derajat al-ihsan, an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun yarahu fa innahu yaraka. Berraja'i minhu wal khawf minhu. Dengan hati ini adalah tempat untuk berharap dan juga merasa takut kepada Allah. Qala Allah Ta'ala, inna fi dzalika la dzikra liman kana lahu qalbun. Demikian peringatan bagi orang yang mempunyai hati. Orang punya hati akan mengambil peringatan. Qala al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu fi kitabih Al-Munqidh min ad-Dhalal. Imam Al-Ghazali berkata dalam kitabnya dinamakan Al-Munqidh min ad-Dhalal. Bana li anna al-insana khuliqa min badanin wa qalbin. Nampak jelas bagi diriku bahwa manusia dicipta daripada badan dan hati. Wa'ani bil qalbi, yang saya maksudkan dengan hati di sini, haqiqatu ruhihi allati hiya mahallu ma'rifatillah. Yang saya maksudkan dengan hati adalah hakikat ruh yang diletak dalam badannya, di mana hakikat ruh tadi adalah tempat untuk mengenali ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala, dunal lahmi wad dam alladhi yushariku fihi al-mayyit wal bahimah. Bukanlah maksud hati ini adalah daging secara fisikal yang dimana berkongsi dengan daging ini, dengan jantung, baik itu al-mayyit, orang yang mati pun juga, ataupun binatang, orang yang mati pun juga hatinya masih ada di dalam, jantungnya masih ada di dalam.
Adakah yang tidak dimaksudkan? Tidak. Tapi rahasia ruh yang Allah letakkan kepada manusia, itulah yang memberi keutamaan. Fa'anta bi-ruhi laha fil jasadi insanu. Kamu itu dinilai oleh Allah sebagai manusia dengan ruhnya, dengan hatinya, bukan dengan jasadnya. Karena pada akhirnya jasad ini masuk dalam liang lahat akan dimakan tanah. Yang kekal adalah hati. Kalau yang kekal adalah ruh yang akan merasakan nikmat atau adab kubur bersamaan dengan jasad yang tergantung dengan ruh pada ketika. Wa annal badana lahu sihhatun wa salamah. Dan sesungguhnya badan itu baginya kesehatan dan keselamatan. Wala yanju, dan tidak akan selamat pada badan itu illa man atallaha biqalbin salim. Badan tak akan selamat ketika berjumpa dengan Allah kecuali kalau hatinya selamat, hatinya bersih, hatinya suci, hatinya nur. Baru anggota badan akan selamat. Kalau hatinya rosak, hatinya busuk, hatinya penuh kedengkian, maka jasad tak akan selamat. Walahu maradun fihi halakuhu al-abadi al-ukhrawi. Dan bagi hati ini sendiri ada penyakit yang boleh membawa kebinasaan selama-lamanya, termasuk kebinasaan di akhirat. Binasa selama-lamanya. Kalau ada penyakit pada hati. Seperti penyakit syirik. Kadang binasa selama-lamanya. Di akhirat pun juga akan kekal berada dalam neraka. Waliyadzubillah. Sehingga kalau kita melihat adanya luka pada anggota badan yang lain, kita boleh berubat, boleh operasi. Tapi kalau kebinasaan itu menimpa kepada hati, maka ia akan membawa azab selama-lamanya. Waliyadzubillah. Manusia boleh kehilangan tangan, manusia boleh kehilangan kaki, namun kehilangan itu bukan segala-galanya. Tapi kalau kehilangan hati, ia adalah satu musibah besar. Qala Allah Ta'ala fi qulubihim maradun, dalam hati mereka merujuk kepada sifat-sifat golongan kaum munafikin. Wa annal jahla billahi summun muhlik, dan sifat bodoh daripada mengenali Allah itu adalah racun yang membinasakan. Wa inna ma'siyatallahi bimutaba'atil hawa da'ihi al-mumrid wa anna ma'rifatallah ta'ala tiryaquhu al-muhdi. Adapun maksiat kepada Allah dengan mengikut hawa nafsu adalah penyakit yang menyakitkan. Da'uhu al-mumrid. Penyakit al-mumrid yang menyakitkan. Wa anna ma'rifatallahi, dan sementara mengenali Allah tiryaquhul muhyi, yakni penawar yang menghidupkan. Jadi maksiat itu menyakitkan, ma'rifat kepada Allah, taat kepada Allah dengan dasar ma'rifat kepadanya, menyembah kepadanya adalah penawar dan menghidupkan kepada hati. Wa ta'atuhu bi mukhalafatil hawa da'uhu syafi, dan mentaati Allah Subhanahu wa taala bi mukhalafatil hawa, dengan melanggar kepada hawa nafsu, dawa'uhu asyafi, merupakan penawar yang menyembuhkan. yakni kalau penyakit hati itu yang paling berbahaya adalah mengikut kepada hawa nafsu dengan bermaksiat kepada Allah, penawar bagi hati ini adalah taat kepada Allah dan melawan kepada hawa nafsu. Wa khalifin nafsa wa syaitana wa asihima wa inhuma mahadaka nusha fattahimi. Dari Imam Al-Busiri. Wa khalif hawa nafsa allati laysa qasduha suwal jam'u lid-dar allati hashwuhal mihan. Wa khalif hawa nafsa allati, jauhilah hawa nafsu, kata Imam
Abdullah bin Al-Haddad. Yang mana hawa nafsu ini adalah hanya berisikan membawa ke kebinasaan atau fitnah. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Barang siapa yang takut kepada kedudukan Tuhannya dan melawan kepada hawa nafsunya, tidak ikut kepada hawa nafsunya, maka begini surga. Yani pintu surga itu akan didapat dengan melawan kepada hawa nafsu. Wa annahu la sabila ila mu'alajatihi bi izalati maradihi wa kasbi sihhatihi illa bi adwiyah. Dan tiada jalan untuk mengobati, memberikan penawar pada penyakit hati untuk agar supaya sehat kecuali dengan obat. Wa annahu la sabila ila mu'alajatihi bi izalati maradihi wa kasbi sihhatihi illa bi adwiyah. Kama la sabila illa mu'alajatil badan bidzalik. Yani tidak ada jalan untuk mengobati badan kecuali dengan obat juga. Yani untuk mengobati hati itu daripada sakitnya dengan penawar, mengobati badan juga bila mana sakit juga dengan obat dan juga penawar. Kita kalau ada sakit kepala kita ambil Panadol. Kita sakit perut ada obat sakit perut. Kita sakit telinga ada obat sakit telinga. Kalau sakit hati juga ada penawar, juga ada obat. Jangan kita hanya sibuk dengan mengobati penyakit luaran dan tidak mengambil peran tentang penyakit hati yang ianya lebih berbahaya berbandingkan kepada penyakit-penyakit anggota badan yang wa kama anna adwiyatal badani tu'athir fi kasbi sihhah, seperti mana ubat-ubat pada penyakit badan akan membawa kesehatan pada tubuh badan bi khasiyatin fiha, di mana tubuh badan boleh menerima ubat-ubat tersebut. La yudrikuhal uqala'u bi bidha'atil aqli, yang tidak dapat dikesan oleh orang-orang yang berakal. Bidha'atil aqli bal yajibu fiha taqlidul atibba. Nah, badan ini dapat disembuhkan dengan obat, dapat sehat dengan obat. Namun orang-orang yang minum obat walaupun dia berakal, dia tak tahu secara keseluruhan konten obat itu apa. Dia hanya minum saja. Dia tak akan mempertikai tentang obat. Bal yajibu fiha taqlidul atibba. Bahkan wajib baginya untuk ikut apa nasihat dokter. Dokter kata ini minum sebelum makan, yang ini minum setelah makan, ini sehari sekali, yang ini 3 kali. Kita pun ikut nasihat dokter. Apa sebab? Disebabkan dokter ini pakar dalam penyakit yang sedang dihadapi oleh si pesakit, dan ketika dia berobat si pesakit akan ikut dan dengar. Kalau si pesakit disuruh qiyamul lail, dia akan qiyamul lail untuk mendapatkan sehat dan sembuh. Bal yajibu fiha taqridul atibba alladziina akhadhuha 'anil anbiya. Tapi untuk penyakit hati ini mestilah diambil daripada dokter, yang mana dokter ini mengambil ilmunya daripada jalur atau daripada galur yang sampai pengambilan ilmunya sampai kepada para nabi alladzina uqri'u bi khasiyatin nubuwah ala khawasil asyiah, yang mana mereka para ulama yang mengambil ilmu daripada para masyayikhnya sampai kepada Rasulullah, itu adalah merupakan khususiyah, keistimewaan kenabian yang mewariskan ilmu kepada para ulama. Fakadzalika bana li bi anna adwatul ibadati, demikian juga obat-obat, penawar-penawar bagi ibadah-ibadah, bagi ketaatan-ketaatan, la yudraku wajha ta'thiraha bi bidha'ati aqlil uqala, tak boleh juga hanya dikesan dengan orang memiliki akal sahaja. Bal yajibu fiha taqliduha taqlidul anbiya'i alladzina adraku tilkal khawas binurin nubuwah. Akan tetapi wajib juga mengikuti para nabi
nabi yang mengetahui rahasia daripada penawar tersebut dengan cahaya kenabian. La bidha'atul aqli, bukan hanya sekedar dengan akal mujarrad saja. Wa 'alal jumlah fal anbiya atibba amradul qulub. Dengan demikian para nabi itu adalah dokter-dokter kepada penyakit. Maksudnya kata-kata Al-Habib ini mengatakan bahwasanya kata Imam Al-Ghazali mengatakan kalau badan seseorang ini sakit perlu kepada dokter untuk memberikan memberikan obat, dan orang yang sakit tadi akan ikut panduan dokter dengan obat yang diberikan dan aturan cara makan obat itu macam mana. Tujuannya adalah agar supaya sakit tadi mendapatkan kesembuhan dengan minum obat yang diarahkan oleh dokter. Sama juga kepada penyakit-penyakit hati pun juga ada dokternya. Dokternya hati itu, dokter penyakit hati adalah para nabi yang diteruskan oleh para ulama yang mewarisi nabi. Seperti mana orang ingin mendapatkan kesembuhan dengan berobat kepada dokter, kalau ada sakit tubuh badan dan ada spesialis dalam penyakit-penyakit itu, maka sama juga dalam penyakit hati pun juga akan datang kepada orang yang pakar dengan keberbagian kepakaran dalam bidang penyakit hati, khususnya para anbiya. Al-anbiya wa tibba wa amradul qulub, dokter para nabi itu adalah dokter kepada penyakit-penyakit hati. Wa yushir al-Imam Al-Ghazali fi hadhihi al-ibarati ila darurat tafakkur fi ajaibil qalbi wa wadhaifih. Sini Imam Al-Ghazali mengajak kepada kita untuk bertafakkur tentang keajaiban hati dan kerja-kerja hati. Wa annaha murtabatatun irtibatan wasiqan. Punya juga hati ini mempunyai hubungan kait yang erat bi khaliqihi wa muharrikih, dengan yang menciptakan hati itu dan juga menggerakkan. Tafsiru akhlaqihi bainal khaliq wal qalbi wal qalb, dan juga rahasia daripada akhlak antara akhlak yang maha menciptakan terhadap hati. Ini supaya hati ini mengambil sifat daripada sifat yang menciptakan hati. Kalau yang menciptakan hati itu adalah Allah yang maha pengasih dan penyayang, hati ini mesti ada belas kasihan. Kalau Allah maha pemberi maaf, maka kita pun kena memberi maaf. Kalau Allah maha memberi rezeki, kita pun juga menjadi orang yang menjadi sebab mengagihkan rezeki yang datang daripada Allah SWT kepada orang lain. Karena dalam Al-Quran Allah berfirman, wa anfiqu mimma razaqnakum, bersedekahlah kamu daripada rezeki yang kami beri kepada kamu. Yang memberi, yang memberi rezeki yaitu Allah. Yang diberi kita disuruh berfungsi rezeki dengan orang lain. Wa asbabul ibadah wa ta'ah, dan ianya dan merupakan sebab dalam beribadah dan juga taat, min iltizamin daim, dengan kita beriltizam dalam ketaatan tadi bil ma'murat dan hal-hal perintah, wajtina bil daimin lil ma'asi, dan menjauhkan diri selama-lamanya daripada berbuat maksiat. Ma'at ta'zim lil haqqi subhanahu wa ta'ala, dengan mengagungkan Allah subhanahu wa ta'ala ketika melakukan ketaatan, dengan mengagungkan Allah ketika meninggalkan maksiat, dengan mengagungkan bukan melakukan ketaatan kepada manusia, bukan ketika meninggalkan maksiat karena takut dicaci oleh manusia. Kata ada guna. Wa ma sabri 'ala al-qiyam bi huquqil khalqi, dan juga bersabar ketika berinteraksi bermuamalah dengan makhluk. Kullun minhum fi martabati allati wada'ahu Allah fi, masing-masing mengikut kedudukannya yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wala yata'atta dzalika illa bi ilmil anbiya'i war rusul. Tidaklah mungkin perkara sedemikian itu dapat dilakukan kecuali dengan ilmu para nabi dan ilmu para rasul. Ini seseorang tidak dapat melakukan di dalam melakukan perkara yang diperintahkan, meninggalkan perkara yang dilarang daripada maksiat, kecuali dengan bimbingan ilmu yang dibawa oleh para nabi dan rasul dan diteruskan oleh para pewaris nabi. Fafihil afiyah min amradil qulub, dengan mengikuti panduan ilmu mereka itu adalah afiyah, penawar, perlindungan, penjagaan daripada penyakit-penyakit hati. Waranidz dzunub, dan perlindungan daripada dosa-dosa.
wa ilalin nafsi wal hawa, dan perlindungan daripada penyakit-penyakit hati dan hawa nafsu, wa min athari syaitani wad dunya, dan perlindungan daripada bahaya gangguan syaitan dan bahaya gangguan keduniaan. Apakah yang dapat menyelamatkan kita daripada penyakit hati, daripada dosa, daripada penyakit hawa nafsu, daripada gangguan syaitan, daripada gangguan dunia? Yang dapat menjaga dan membimbing kita adalah ilmu yang dibawa oleh para nabi dan juga para rasul. Wa yuhadhdhir al-Imam al-Ghazali tullabahu wa talibatihi min thalathati khaba'ith. Min khaba'ith al-qalbi. Imam al-Ghazali mengingatkan murid-muridnya, laki-laki atau yang perempuan, daripada penyakit hati yang berbahaya, yaitu ada 3. Ini kronik, penyakit yang amat berbahaya pada hati. Apa saja? Al-hasadu, wal-riya'u, wal-ujubu. Hasad, riya, dan juga ujub, bangga diri. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Thalathan muhlikat, syuhhun muta' wa hawan muttaba' wa ijabul mar'i bi nafsihi." Ada 3 perkara yang membinasakan. Orang yang kedekut namun diikuti, hawa nafsu yang diikuti, dan orang yang merasa takjub dengan dirinya sendiri. Wal muslimun al mu'asiruna yuraddiduna syi'aran istakhlasuhu min alamil kufri wal kuffar. Orang-orang Islam di zaman sekarang ini, ramai daripada mereka yang mengangkat slogan-slogan yang diambil daripada dunia kufur dan daripada orang-orang kafir. Ini daripada negara-negara kafir yang diambil daripada orang-orang kafir. Wahwa al-aqlus salim fil jismis salim. Yaitu kata-kata mereka mengatakan bahwasanya akal yang sehat berada pada tubuh badan yang sehat. Kata beliau mengatakan, hadza wa hadza, slogan ini syiarun batil. Slogan yang salah, slogan yang batil fil Islam, dalam Islam. Wa ghairu sahih, dan tidak benar. Lianna dinal Islam la yanzuru ila al-jism, karena agama Islam tidak memandang kepada anggota badan. Macam mana akan dikatakan akal sehat ada pada badan yang sehat, sementara badan tak dilihat, tak dipandang oleh Allah. Namun yang dipandang oleh Allah adalah wa innama ilal qalbi wal amal, kecuali yang dipandang oleh Allah itu adalah hati dan juga amal perbuatan di dalam hati. Wa fi hadha syan, dalam hal ini yajib tashihu hadha syiar, wajib untuk memperbaiki syiar ini, al-khati', yang salah, ila syiaril Islam, kepada syiar Islam yang benar. Apakah itu? Al-aqlus salim fil qalbis salim, akal yang sehat berada pada hati yang sehat. Akal yang sehat berada pada hati yang sehat. Yakni pemahaman yang sehat akan berada pada hati yang sehat. Artinya kalau hatinya sehat, pemahamannya pasti sehat, akal fikirannya pasti sehat. Wa qad rawa Muslimun anhu sallallahu alaihi wasallam, Imam Muslim meriwayatkan dalam hadis juga, baginda Rasulullah bersabda, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum." Allah tidak tengok kepada rupa dan paras serta tubuh badan, akan tetapi Allah memandang kepada isi hati. Wa asyara bi asabihi ila sadrih, dan Nabi menggunakan jarinya menunjuk kepada dadanya, yaitu menunjuk kepada hati. Wa fi riwayatin walakin yanzuru ila suwarikum wa amalikum. هذا خطأ. يعني إن الله لا ينظر إلى صوركم وأعمالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم. Nah, kita sampai kepada bahagian penting daripada amanat yang diberikan oleh Allah kepada manusia. Selain daripada 8 organ yang ada dalam badan, itu adalah merupakan satu amanat yang paling utama pada amanat ini, dan menjadi penentu, dan menjadi sultan, dan menjadi pemerintah, menjadi pemimpin kepada anggota badan ini
adalah hatinya. Oleh sebab yang demikian, ahli tasawuf lebih banyak menyebutkan tentang hatinya berbandingkan kepada anggota badannya. Dia fokus kepada hati dulu. Kalau nak berbuat, tengok ikhlas kata ikhlas. Kalau berbuat sesuatu tak ikhlas, dia akan perbetulkan hatinya. Khawatir amal perbuatannya akan jadi sia-sia. Fahimtum? Walihada yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Nah, oleh sebab demikian, baginda Rasulullah SAW selalu berdoa. Dan doa ini terkait dengan menjaga hati. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Wahai yang membolak-balikkan hati, tetapkan hati ini dalam agamamu. Ini khawatir hati ini berubah. Hati ini supaya bersih, yaitu dengan zikrullah, dengan tafakkur, dengan membaca Al-Quran, dengan menghayati isi kandungannya, bertadabbur, dengan berfikir tentang hari akhirat, berfikir tentang kematian. Hadza asbab yang boleh membawa kebersihan hati, membawa kesucian hati. Oleh hadza dalam hadis Nabi Muhammad SAW, perumpamaan orang yang berzikir dengan orang yang tidak berzikir adalah perumpamaan orang yang hidup dan orang yang mati. Artinya, orang yang berzikir, hatinya hidup. Orang yang mati adalah yang hatinya tidak hidup. Dengan apa? Yang hidup hati dengan zikir. Mathalul ladzi yadhkurullah. Perumpamaan orang berzikir adalah umpama orang yang hatinya hidup. Artinya, yang tidak berzikir perumpamanya adalah umpama hati orang yang mati. Ini kalau tak berzikir hatinya menjadi keras. Kalau hati ini keras, tandanya hati keras, tak dengar nasihat, tak menyesal ketika melakukan maksiat, sukar untuk melakukan kebaikan, sukar untuk dia segera insaf kalau tergelincir berbuat maksiat. Ini tanda-tanda keras hati. Tak mahu menerima kebenaran. Faham dong? Oleh sebab demikian kita perlu menjaga kita punya hati. Adakah kita punya hati kalau diajak kepada kebaikan terpanggil untuk berbuat atau tidak? Adakah kita punya hati ketika berbuat kebaikan itu seronok atau tidak? Adakah kita punya hati ini ketika diajak untuk meninggalkan kemaksiatan, dia respon atau tidak? Kalau kita dapati hati kita seronok berbuat kebaikan, seronok berada dalam tempat-tempat yang baik, istiqamah dalam berbuat kebaikan, menyesal kalau tergelincir berbuat keburukan, maka terimalah kabar gembira kalau hatinya hati baik. Tapi kalau dia tak peduli, hatinya diberi nasihat tak mau dengar, mendengarkan ayat Al-Quran tak tersentuh, disampaikan petua-petua ulama tak mau dengar, selesa berbuat maksiat, tak menyesal ketika berbuat maksiat, ketahuilah hatinya mati. Hatinya keras. Innal qalba la yasda' kama yasda'ul hadid. Hati ini boleh menjadi bekarat seperti mana itu besi. Dan penawar atau untuk menghilangkan karatnya besi itu adalah, dan menghilangkan karatnya hati itu adalah dengan membaca Al-Quranul Karim. Faham dong? Oleh sebab itu para pelajar jangan tinggalkan zikir, wirdul latif, pagi dan juga petang. Hizbul Bahar, Hizbul Nasar, zikir-zikir selepas sembahyang. Semua itu adalah ubat kepada hati, penawar kepada hati. Akan membersihkan kotornya hati dengan zikrullah. Fahim dong? Wa in rumta an tahdha biqalbin munawwarin nagiyan 'alal aghyari fa'kif 'ala dzikri. Siapa orang yang mahu hatinya bercahaya, kata Imam Al-Haddad, dan bersih daripada noda, maka hendaklah dia membiasakan diri dalam berzikir. Wa thabir 'alaihi fi adh-dhalami wa fi adh-dhiya'i wa fi kulli halin bil lisani wa bisirri. Biasakan untuk berzikir pagi dan juga petang, juga dengan lisan dan juga dengan hati. Fa innaka in lazamtahu bitawajjuhin badalaka nurun laysa kasyamsi wal badri.
Kalau kamu biasa dalam berzikir dengan cara tadi, pagi dan petang, dengan lisan, dengan hati terbiasa, maka kamu akan diberi cahaya oleh Allah dalam hati kamu, yang mana cahaya hati itu tidak seperti bulan dan matahari. Walakinnahu nurun min nurillahi waridun, hatta dzikruhu fi suratin nuri fastagri. Tapi cahaya itu adalah daripada Allah, yang Allah sebutkan dalam surat Al-Qur'an, dalam surat An-Nur, Allahu nurus samawati wal ardi. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan nur kepada hati kita, kepada jiwa kita, kepada akal pikiran kita, untuk dapat memandu kepada anggota badan kita ini semua, sehingga semua anggota badan ini diberikan nur oleh Allah dengan nurnya yang ada di dalam hati, seperti mana doa Nabi Muhammad SAW setiap subuh, Allahumma jalil nuran fi qalbi, nuran fi qabri, nuran fi sam'i, nuran fi basari, nuran fi sya'ri, nuran fi bashari, nuran fi lahmi, nuran fi dami, nuran fi asabi, nuran min bini yadayya, nuran min khalfi, nuran an yamini, nuran an shimali, nuran min fawqi, nuran min tahti. Allahumma zidni nura wa'atini nura waj'al li nuran ya rabbal alamin, ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Bushra lana ninnal muya zalalana wa fanhana والدهر أنجز غاده والبشر أضحى معلنا يا نفس طيبي باللقاء يا عين قاضي أعينا هذا جمال المصطفى أنواره لا هد لنا يا طيبة ماذا نكون وفيك قد هل الرسول وكلنا يرجو الوصول لمحمد نبينا يا روضة الهادي الشفيع وصاحبيه والبكيع اكتب لنا نحن الجميع زيارة لحبيبنا حيث الأماني روضها فالله المجتبى وبالحبيب المصطفى صفى وطاب عيشنا صلى عليه دائما في كل حين ربنا وآله وصحبه أهل المعاني والوفاء صل وسلم يا سلام على النبي ماهي الظلام والآل والصحب الكرام ما أنشدت بشرى لنا والحمد لله رب العالمين. أحسن. الفاتحة لسيدنا محمد رسول الله وأهل بيته وأصحابه
وأزواجه وذريته ما تناسل المدين أن الله سبحانه وتعالى يبارك وأنفع السعاد أن الله سبحانه وتعالى يتكرم علينا بالعلم النافع والعمل بالعلم يا رب العالمين أن الله سبحانه وتعالى يرزقنا ويكون استقامة ونيل الكرامة أن الله سبحانه وتعالى يرزقنا العمل بالعلم وأن ينور قلوبنا وقوالبنا وأن الله سبحانه وتعالى يجعلنا وإياكم مفاتيح للخير مغالق للشر وجعلنا وإياكم من أسباب إدخال السرور على قلب الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم قرة العين له يا أرحم الراحمين بارك لنا ولكم فيما باقي من هذا الشهر الكريم واجعلنا من أكثر الناس صلاة على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم تخلقا بأخلاقه وتأسيا بأسوته الكريمة ومقتديا به صلى الله عليه وسلم يا أرحم الراحمين على هذه المصالحة شامل آخر الدنيا والآخرة ولا حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا تقبل منا أنت صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقهنا وقرابة لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا فعلا كرما وخلا أنقياء علماء نحظى بالخير نكفى كل شر ربنا واصلح لنا كل الشؤون وقرب الرضا منك العيون كل الديون قبل أن تأتينا رسل منون وفرست أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى بعنا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار. اللهم اهدنا بهداك في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أسرفنا على لظى فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة والمسلمين أجمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل سولي بالمصطفى الرسول نهضى بالمصطفى الرسول نهضى بكل سولي صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد طش السحب لاهي في البدء والتناهي حمدا كثيرا دائما هبة النسائم سبحان ربك رب العزة عما يصفون الحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقه رضا نفسه شمداد كلماته تقبل الله منكم.